Nyob zoo yog ib tsoom phooj ywg uas nyiam yos hav zoov sawv daws yom. Hnub no kuj yuav los tsom ib co phom cua rau peb rov qab tau saib dua. Cov phom cua hnub no yuav los tsom kuj muaj xws li cov MC, cov K xoom los rau cov Tactical los Top A yom, tsom peb tau saib. Sawv daws leej twg ho nyiam rab twg los xam maj nug tau yom. Rab thib ib no ces kuj yog Tactical. Rab no yog Tactical yom, cov Tactical. Rab no mas rau yog tham carbon tab sis mas lub koob no yog cov koob es Van Dia na yom, Van Dia na, cov koob Van Dia na. Tus hauv no yog maim npuaj thiab nws tsis maim caj ib yam li BSA thiab V Hunter yom. Tab sis mas yeej pom tseeb kawg thiab cov koob no na, pom kas na. Tab sis mas las qha kuj tsis npaum cov koob BSA yom, tus las qha tsis pheej yig zog rau qhov tias lub koob yeej nas phaj tsis npaum no thiab yom. Tab sis cov phom rab phom yog tib lub kiag yom. Rab no yog ib rab Tactical, rau tham carbon koob BSA, ho tus lau yog lau 50 xees na. Muaj ib co kuj nug tias cas tsis ntsuab cov lau 40 no yom. Cov lau 40 yog kuj muaj thiab tab sis mas raws li muab tua tua sim cov lau 40 nws tsis ncaj cuag npaum cov lau 50 xees na yom. Nws ncaj qhov tua ze mas ib ncaj ib yam tua deb ces nws ncaj tsis npaum na. Rab no ces yog Tactical na yom, Tactical cov 2 mais, qhov nws ua rau no. Rab ntawm no ces kuj yog, rab no yog rab Top A yom, Top A 2026 no cov no. Ib co kuj tias cov Top A 2026 no mas tua tsis raug li no tab mas nws kuj tsis yog ntawd yom. 2026 no ces hais txog qhov raug ncaj plaws tab sis mas nws kuj khwj nrog yus tus neeg tua thiab yom. Tus neeg tua yog nws tsis txawj tua ces kuj tsis raug thiab cov phom kuv xoom no na. Nws tsuas tus txawj txawj xoom koob xoom thiab tej tua raug thiab. Rab no rau 24 ven na. Leej twg nyiam cov 8 ven los yeej muaj thiab yom, rab no muab nruab lub 24 ven coj los review peb tau saib. 24 ven no nruab tua txiav cua tau tus cov no. Koob kuj yog koob BSA tham carbon yom. Leej twg nyiam los nug tau. Cov no muab xaus. Ho rab no ces kuj yog cov peb paub dua yom, K xoom. K xoom lub tham no yog tham alu 0.45. Lub koob no yog cov koob Van Dia, pom tseeb koob no. Tseem pom tseeb yog cov koob Discovery pub thaum ub nws thooj yam no tab sis yog Discovery pom tseeb yog ntawd thiab. Pem no los muaj pas dab nyab thiab yom, muaj pas dab nyab tuaj pem lub hauv no xam maj tig tau. Pas dab nyab tuaj pem no. Cov lub vau, cov vau xev phab na. Tus lau kuj yog cov lau FX ne yom, tus lau yog pom kas ncaj tus lau. Tus lau yog pom kas rau leej twg yuav mus tua tsis raug los pom tus tshiab rau tus lau. Rab no kuj yog MC yom, MC. Rab no thiab rab K xoom ces cov koob yog rau tib npej kiag, koob Van Dia ib yam no, koob Van Dia ib yam no. Rab no MC rau vau pas noj yom, cov no vau pas noj cov no. Qhov taib no xam maj pom tau na. Tej nyiam no tau, MC no las qha kuj mus npaum xwb. Kuj muab xoom thiab, muaj zog yeej muaj zog kawg tab sis mas nws hnyav zog xwb. Leej twg ho nkaus tsawg no los nam cas cov MC thiab cov K xoom. Rab no kuj yog Tactical ib yam nkaus rab Sniper tod thiab yom. Tiam sis mas rab no mas yog rau lub tham no pem tham carbon, koob pem koob BSA na, koob pem koob BSA. Cov kav no cov kav IN3 na, kav no ncaj cov kav no. Cov ncaj kawg no na. Yog yus txawj tua ces yeej ncaj kawg. No xam maj rub tau ntev phav tau ib yam nkaus yom, phav thaib na. Leej twg nyiam cov no los tau yom. Cov ces cov thuam thaj los yog cov Tactical na. Tactical ces koj mus yos hav zoov txawm tias tus ntsia no poob lawm no, txawm tias sab nta sab laug no poob los tshuav sab xis no. Tus no ib txwm tsis tau ib yam nkaus. Tus no poob los siv tau tus tom no. Ho zoo li cov thaum pem muaj ib tug no, tus no poob ces koj mus zoo deb ces koj tua tsis tau li. Cov no mas nws tseem muaj tus sab tom no ob tug puav leej nta tau ib yam no yom. Tsuas tus sab tom no poob no, tus tom no tseem xam maj nta tua tau ib yam nkaus. Nyias no nug tau, tso txhua rau sab hauv qab video mas, nyias rov twg los nug tau. Mus los txog tshiab tshiab no xwb. Thiab leej twg ho tsis tau muaj cov, leej twg ho muaj phom cua lawm tab sis mas ho tsis tau muaj cov cav tham no yom, cov zoo yam no. Leej twg ho tias muaj phom cua mus lawm tab tsis tau muaj lub no no, yog nej nam lub no mus tuav rau na, tuav rau kom nej rab phom cua txhob piam txhob kav txhob nkhaus na, txhob nyom kav nkhaus tej. Lub no no ces yog rau rau cov vaus pas no yom, cov vaus pas no. Ho lub no no ces yog rau rau cov khe xoom los rau cov vaus xeb phas na yom, rau rau vaus xeb phas los rau thov e, tas ti koj tej ntawd rau no rau tau. Ob no sib txawv yam no. Cov vaus pas no ces rau no, cov vaus pas na ces rau no, vaus xeb phas ces rau no, vaus pas no ces rau no. Leej twg ho toob kas los nug tau yom, cov vaus no muaj phom xa rau. Cov tuav lub tham ntaub cua thiab tus kam no. Leej twg muaj phom cua nej nam cov no rau na thiaj pov phais rau cov phom cua. Mus yos hav zoov thiaj zoo khi hlua ev thiaj tsis nyom nyom tus kav nkhaus thiaj tua raug na.